Хөрмәтле көн, хөрмәтле дуслар. Яй һәм матурлык байрамына рәхим итегез. Идел башы этнофорум секторында үткәрелгән Катай һылыуы бәйгеһен асык дип игълан итәбез. Дуслар, тугандар, Катай һылыуын башлайбыз. Әйдәгез менә монда жюрилар белән таныштырып үтеп китәйек. Безнең жюри рәисе була Илгиз Сафиевич Теләүбаев, Белорет районының хакимият башчысының беренче урынбасары. Жюри комиссияның коллегияһы судействоһы була инде Азамат Юлдашбаев, безнең Башкортстан газетының мөхәррире. Шулай ук Алибаев Заки Арсланович, Башкортстан Республикаһының Язучылар союзы җитәкчесе. Шулай ук Луиза Хәмзә кызы, безнең Бала Катай районыннан килгән Бала Катай ыру вәкиле, Башкортстан Республикаһының педакадемиясының башкорт филология деканы була. Шулай ук мәдәният бүлеге җитәкчесе Залифа Ахмадиевна һәм Фаршатова Луиза Азаматовна кайда ул безнең? Луиза Азаматовна Фаршатова һәм безнең монда төп Катай килде. Безнең Салават Юлаев хоккей клубының комментаторы Азамат Моратов. Азамат, рәхимет жюрига. Азамат. Менә бу безнең 7 кешенән жюри комиссия һәм халыкайды башлайбыз. Халыкай бәйгеһен танышу бәйгеһеннән башлана. 1, 2, 3, 4. Конкурсанттардың танышу бүлеген башлана. Кызлар, рәхим итегез. Ишетәһегезме? Бұл Хөрнәк елгаһының сылтырауы. Ишетәһегезме? Кирәл тауы коштарының хайрауы. Ишетәһегезме? Бұл авылымның аттарының кыңгырау сыңы. Бұлардың барыһында мин Кулгын Әхмәр авылының һылыуы Баһаутдинова Рәлия үзем менән алып килдем. Сәнгелдәктәй тыуган төбәгемдә туып үскән мин бер кыз бала. Халкым моңу ата-әсәемдең бишек йырдарынан башлап юл ала. Тирә-яктың гүзәллеген тоеп, һөеп үстем тыуган еремде. Һәр сәскәһен, яни-яһен йөрдең, якын итте минең күңелем. Авылым Кулгын Әхмәр, руым Кулгын Катай, тауым Кирәл, кошым Кулгын, ораным Тайлак, тамгам Балга. Муллабәктең шәҗәрәһен дәвам итте бул бала. Катай руы вәкиле дип, мисәтле ягы укала.
Сәлем һеҙгә, дуҫтар, туғандар, сәлем һеҙгә, йәмле тыуған еремдән. Данға лайыҡ ул ҡыҙ үҫтергән, Балаҡатай районы Үтәш еренән. Ҡатай затлы ырыуым, ҡошом ҡоҙғон, ҡарағас улағасым, Аҡтайлаҡ һай Уралым. Оҙон сәсле, ҡара ҡашлы, Физәлиә атлы һылыу булам. Әсәйемдән һылыулыҡ, атайымдан ҡыйыулыҡ алғанмындыр үҙ итеп. Тормошомда юлдаш булып, киләм бейеү йырҙарым, матур итеп сигеп, ҡайып күлдәгемде кейгәнмен. Нәҫел тамырҙарым тарта, теләп бирҙе затына. Булған улар ауылда, иң алдыңғылар рәтендә. Хыялым изге минең, ата-бабам йолаларын киләсәккә еткереү. Башҡортомдоң ғөрөф-ғәҙәтен килер быуындарға еткереү. Йөҙөм буйы ҡыҙымын, мынау хәтлем тәү йыйынға ярыш тота сыҡҡанмын. Атайым булыр Фарид, олатайым Фәрид, ҡарт олатайым Мырҙабай, унан һуң Ирғәле, алтынсы быуыным Мөхәммәҙиә, ә үҙем Ирғәлина Әлфиә. Сәләм һеҙгә Ҡыраҡа тауҙарынан, сәләм һеҙгә Иҙел буйынан, сәләм һеҙгә Сермән Ҡатай ере, ябай ғына башҡорт ҡыҙы Альвина һылыуҙан. Ырыуыбыҙ Иҙел Ҡатай, ораныбыҙ Шаҡманай, ағасы ҡарағай, зат орабыҙ һенерәк. Йыр ҡурайға беҙ оҫта, ауылыбыҙ Сермән, Иҙел башымда баш йортом, 7 ырыуҙан башҡортом. Мин Альвина Юнир ҡыҙы Килмөхәмәтова. 2002 йылда Буға йондоҙло аҫтында шаулап гөрләп килгән яҙ айында хозур тәбиғәтле Сермән ерендә тыуғанмын. Мин Килмөхәмәтовтар нәҫелен дауам итеүсе. Минең ата-бабаларым ватанды һаҡлауҙа 1812 йылда ватан һуғышында ҡатнашҡандар. Парижда алғанда күрһәткән батырлыҡтары өсөн орден-медалдар менән бүләкләнгәндәр. Мин үҙемдең нәҫелем менән ғорурланам. Буш ваҡыттарымда йырларға, бейергә, ҡул эштәре менән булышырға яратам. Киләсәктә табип булырға хыялланам. Тыуған ерем Башҡортостанға, Рәсәйгә кәрәкле кеше булыуыма ышанам. Тыуған ерем Башҡортостан һәр ваҡыт гөрләп торһон. Ошондай матур йыйындар һәр йылда булып торһон. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар һәм жюри ағзалары. Ирәмәл тауы итәгендә, Мәхмүт тигән ауылда, Ағиҙелкәй буйында тыуған бер ҡыҙ бала. Ҡатай, ырыуы Ҡатай, ҡошо Бөркөт, ағасы Ҡарағас, ташы сүкеш булыр, ә ораны Салауат. Ул ҡыҙ бала мин. Исемем Нурия була. Ай, ҡояштан нур йыям, ерҙәге бар яҡтылыҡты күңелемә һыйҙырам. Исем биргән әсәйем күршеһе булған Нурия. Шул ҡыҙ кеүек көләс йөҙлө, уңған, һылыу ҡыҙ булһын тигән. Мин Мөхитдинова Нурия Нәзир ҡыҙы. 2000 йылдың иң йәмле март айында тыуғанмын. Йырларға ла, бейергә лә яратам, шағирә лә мин булам. Аш-һыуҙа ла маҡ бирмәм. Беҙҙең шәжәрәбеҙ Йосоп Олатайҙан башлана. Йосоп Олатайҙың 3 балаһы булған. 3-нсе малайы булып Ҡорманай булған. Ҡорманайҙың 3 балаһы булған. Уның 2-нсе улы Хөсәйен. Хөсәйендең 4 балаһы булған. Уның 1-нсе ҡыҙы Мәүлидә. Мәүлидәнең 4 балаһы. 3-нсе улы Нәзир. Мин атайҙың 4-нсе ҡыҙы буламын.
Хәерле көн, кардәш милләттәшләр. Сәлам һеҙгә үткәл буйынан. Рәс төйәк иткән арыу, Тамъян Катайдарҙың ҡыҙынан. Айлина тип әсәм исем биргән, атам һөйөп күккә күтәргән. Сәскә кеүек ҡыҙын наҙлы итеп һәм иркәләп кенә үҫтергән. Үткәл һыуын эсеп үҫкәнмен мин, тау ҡыҙымын, рәсем, ҡыраҡан. Ата-бабам килеп төпләнгән дә, тыуған ауылымда йәм тапҡан. Мин Тамъян Ҡатай ырыуҙары йәшәгән үткәл ауылы ҡыҙы Айлина Сафуанова. Тарихи документтарҙа тыуған ауылым үткәл тип билдәләнһә лә, ауылыбыҙҙа борон-борондан 2 ырыу көн күргән. Үткәл йылғаһының һул ярында Тамъяндар, ә уң яғында Ҡатайҙар йәшәгән. Ауылыбыҙҙа бер урам халыҡ телендә, әле булһа Ҡатай урамы тип йөрөтөлә, һәм шул урамда йәшәүселәрҙе Ҡатайҙар тибеҙ. Ваҡыт ағышы үҙенекен иткән. Тамъяндар Ҡатайҙан, Ҡатайҙар Тамъяндан килен алған. Улар бер-бер менән туғанлашҡан, дуҫлашҡан. Улар араһында низағтар тамамланған. Ауылдағы һөйләш буйынса мин Тамъянға тарттым. Атайым Әхсән, олатайым Хәсән, уның атаһы Гизетдин Ҡатай ырыуҙарынан, ә өләсәйем менән әсәйем Тамъян ырыуҙарынан булған. Шуға ла мин үҙемде Тамъян Ҡатай ҡыҙымын тим. Рәхмәт. Башҡортостан, күңелемдә бөтмәҫ, төкәнмәҫ моң, тик изге генә хистәр тыуҙырған тыуған ерем. Республикабыҙҙың хозур Стәрлетамаҡ ҡалаһында тәбиғәт һыуы ҡыш менән хушлашып, шаулап гөрләп килгән яҙҙың март айының 23-нсе көнөндә атай-әсәйемә шатлыҡ, донъяға йәм өҫтәп, мөхәббәтле мосолман ғаиләһендә ауаз һалғанмын. Исеменә исеме тора килһен тип ата-әсәйем Ҡөрән исемлегенән ҡушҡан Айзирәк исемем мине гел бәхетле юҡмыҡтарҙан ғына өйрәтә. Миңә әле ни бары 16 йәш кенә. Илһамды, йәшәү көсөн ата-бабалар тарихынан, шәжәрәһенән алам. Шуғала ләҙҙә быуындан быуынға күсеп килгән сылбырҙар теҙмәһенә, тарихына битараф түгелмен. Шәжәрәне төҙөгәндә архив мәғлүмәттәренә таянып эш итәбеҙ. Минең тамырҙарым солтан олатайымдан башланып киткән. Уның Хәйер исемле улы 1859 йылда Манышта ауылында тыуған һәм 1908 йылда мәрхүм була. Хәйер олатайымдың берҙән-бер улы Биграслан олатайым элек бик оҫта һунарсы булып дан тотҡан. Тик ул 1937 йылда репрессияға эләгә. Артабан шәжәрәбеҙҙе Ишбулды олатайым менән Ишбирҙе бабайым дауам итә. Ишбулды олатайымдың 8-нсе балаһы минең әсәйем Өмөтбаева Вәлимә Ишбулды ҡыҙы була. Ул бик оҫта ҡурайсы, һунарсы, гармунсы. Шулай итеп мин 6-нсы быуын вәкилемен. Ҡатай ҡаны аға ҡанымда, маһайырға тулы хаҡым бар. Ерҙә әле рух бар, халыҡ рухы, илем, телем, ғорур халҡым бар. Сүкеш тамғаларын сәпкә һуғып, олатайым йөрөгән һунарға, баш осомда осҡан ҡара ҡоҙғон, юл күрһәткән йәнлек ауларға. Ҡара тупрағына тамырҙарын йәйеп, үҫә бит ул беҙҙең ҡарағас. Аҡтайлаҡ тейеп ораныбыҙ, еткерербеҙ олоғайғас. Әлеге ваҡытта Архангел ауылының 2-нсе урта дөйөм белем биреү мәктәбенең 11-нсе синыфына уҡырға барам. Үҙемде төрлө яҡтарҙан һынап ҡарарға яратам, сөнки бар булмышым менән ижад кешеһемен. Атҡан һәр таңымды яҡшыға ярап, тирә-яҡҡа нур өләшеп,
Башкорт Катай кызы булуыма горурланып, рухланып яшәйем дөньяла. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һаумыгыз, хөрмәтле рулдаштар. Катайдарым минең катайдарым, кояштарым минең салт айдарым. Катайдарга исем биреп киткән кан бабалар олатайдарым. Минең атайым Белорет районының Арушпар авылында туган. Сисенбай олатайдың улы Фазыл олатай. Фазыл олатайдың улдары Гали, Талха, Сабир. Сабир бабай яшьләй генә үлеп кала. Гали һәм Талха олатай Казандагы югары уку йортын тамамлап, укытучы һөнәрен алалар. Гали бабай Бөек Ватан һугышында батырларса Литва ерендә һәлак була. Литваның Лоча авылының бер мәктәп урамында Гали бабайга арнап һәйкәл куелган. Шулай ук пионер отряды Гали Фазылов исемен йөрөтә. Талха олатаем Арушпар мәктәбендә балаларга белем бирә. Ул Нокат авылының советында иң беренче дипломлы укытучы була. Кызганыска каршы 1937 елда уны халык дошманы дип 10 елга иректән мәхрүм итәләр. Талха олатаемдың улы Даларис, кызлары Венера, Зөһрә. Венера Инерпа советында озак елдар председатель ярдәмчесе булып эшләй. Хәзерге вакытта ул хаклы ялда. Зөһрә Инер мәктәбендә балаларга белем бирә. Даларис олатаем Башкорт дәүләт университетын тамамлап, укытучы һөнәрен алып, Арушпарга балалар укытырга килә. Даларис олатаемдың улдары Юлай, Рөстәм, кызлары Лилия, Зөлфия. Мин Фазылов Рөстәм Даларис улының данлы Катай кызы Айһылыу. Миңа 22 яшь, мин Межгорье калаһында яшәйм. Мин йырларга, бейергә, төрле ашһыулар әзерләргә яратам. Заһир Исмәгыйлов исемендәге Өфө дәүләт сәнгать институтының театр бүлеген тамамланым. Мин үземнең олатайдарымдың югары белемле, тырыш, уңган булулары менән горурланам. Рәхмәт. Һаумыгыз, рудаштар, хәерле көн, ердәштәр. Олы байрам тантанабыз, мүбәрәк вә кардәштәр. Ямле иньяр буйдарынан сәлам юллап килдем мин. Безнең авыл ямле йөяк, хозур әкияткә тиң. Зөлкәф кызы хужына Фәния атлы булам. Данлы Катай ыруынан шанлы һибәттәр арам. Ырубыз кошы кызгын. Артыш агасыбыз Актайлак дип уран халган. Кыю ата бабабыз. Иң билдәле олатайым ул һибәт атлы булган. Ияк авылы нигезен иньяр буена халган. Нигез халган һибәттең мал-туары күп булган. Уның улы Юмадил васыят дәвам кылган. Нигез корган иектә корт карап балык тоткан. Ата һүден йыкмайса авылда турып калган. Мин дә тогры васыятка һүз биргәнмен атама. Нәсел данын күтәрерлек яхшы шәхес булырга. Медицина серләренә төшенәм Белоретта шәфкать тоташы булып. Ләззәт алам эшемдән. Кеше һаулыгы хакында тору минең хыялым. Үз юлымда табылганга бәхетле дип тоямын. Саямын мин, акыллымын, юр һүзле башкорт кызы. Телем, илем дип янырмын, һүнгәнсе йөрәк кызы. Йөрәгемдең кайынылай, нескә бил, нескә күңел, төшелдерек тәңкәһеләй, онытылмаслык көлеү. Тәбигатьте рәнйетмәйек, хаклайык уны дуҫтар. Телен белмәҙ, илен һөймәҙ, тыуған ояһын бутар. Рудаштар, ҡәҙерләйек ватанды, нәҫел ебен. Яҡшы эштәр башҡарайыҡ, ғүмер бушҡа үтмәһен. Барығыҙға көслө рух,
уңыштар теләп калам. Мүбәрәк үтһен йыйын, матур үтһен ярыштар. Рәхмәт. Легендала әйтелгәнчә, Дарьялар батшаһы Уралда яшәүче хылу кызлар турасында ишеткәч, йөр йөзенә һыу тамчылары булып төшкән ди. Шуңа ла безнең гүзәл Башкортстаныбызда зур елгалар күп, һәм дә безнең бу иткергән кызларыбыз шул ярзарда үскән, йыр-моң яратып үскән кызлар. Һәм киләһе безнең иҗади бәйге, үз һөнәрен күрсәтү. Беренче Баһаутдинова Рәлия яшьлек бейеүе. Каршы алыгыз. Афарин Катай кыздары шулаймы? Мин сәхнәгә бушка килеп сыкмадым. Мин бүген рекламная пауза урынына эшләйм. Хөрмәтле ырылдаштар, кадерле Катайлылар. Менә безнең бүгенге йыйын майданында хатыла ошындай значоктар. Монда язылган Катай ырыуы Мәхмүт авылы. Кайда йөргәнегезне белеп, кайда йөргәнегезне дип сораһалар, мин Мәхмүттә булдым дип әйтер өчен алырга кирәк буны. Шунан Мәхмүттәргә обязательно. Шунан бuna Катай яшьтәре дип язылган значок бар. Ана бер агай уже алырга югырды. Мына нигә да әйтәм. Катай ырыуы дип кенә язылган значок. Катай яшьтәре байрамы. Бүген кайда булдыгыз? Мына күрәңме, мин Катай яшьтәре байрамыннан кайтып киләм дип әйтерлек булһын. Катай яшьтәре генә дип язылган значок Катай ырыуының тамгалары белән эшләнгән. Һәм менә миңа иң охшаганы мин Катай. Бу значоктар 30 сум торалар. Бүгенге байрамдагыларга йетмәй калула мөмкин. 30 сум аксагызды йәлләмәгез. Менә шундай 5 төрле значоктар эшләнгән. Һәр берегездә тикшерәм адак сыккан сакта. Түштәрегезне кирип мин Катай дип кайтырлык булһын. Шулаймы?
Рәнис Райсу жейті кім бишеуді хатып ала? Кетенде бишеу, приз беребер. Алығыз, бишеуі юділі хумғына тұра. Шылай тәмбедің Хылу Қайдар бәйгігі давам ете сәхне түрінде Галиулина Физелия. Хыбайлы қады бейуі. Алқыштарға көміп қаршы алабыз. Физелия сәхне түрінде. Значоктарды алырға ұнатмағын, мұна әйтірге етім. Мұна мен алып қалғаным кәрәге тейді. Былтыр. Келігі беден конкурсант Ирғалина Әлфия. Бейеу. Тыпырдаты беймәгәс бейеу бұла міне ол. Тыпырдаты бір батмағас бейеу бұланы бейеу. Тыпырдаты бір батмағас бейеу бұланы бейеу. Yüreğimde yandırmağa siyu bulanı diyor. Yüreğimde yandırmağa siyu bulanı diyor. Höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde. Batayım severdir, nisim tırayım düret. Batayım severdir, nisim tırayım düret. Üstümdeki sırların haydi bireyim eder. Üstümdeki sırların haydi bireyim eder. Höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde. Tıpırdattı bir bakanda şatlı sesreğe. Tıpırdattı bir bakanda şatlı sesreğe. Yüreğimde zımbırdattı bittin zihnin gırtelen. Yüreğimde zımbırdattı bittin zihnin gırtelen. Höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde, höstürler deyinde. Tıpırdattı bir bakmağa siyu bulanı diyor. Tıpırdattı bir bakmağa siyu bulanı diyor. Yüreğimde yandırmağa siyu bulanı diyor. Yüreğimde yandırmağa siyu bulanı diyor. Höstürler deyinde, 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 höstürler deyinde. Höstürler deyinde, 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 höstürler dey
Килмөхәмәтова Альвина. Йыр Кабатла. Добрый день. Добрый день. Kabına bit yüdüğümde Məna var hər hudumda Ko'nglimə şol hudumda Qo'shilan bit udimda Qo'shilan bit udimda Qabatla şol hudingdi Qabatla tag'in Mende şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şol hudingdi Qabatla tag'in Mende şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatlaudan to'xtamam Bexatimdan höyünib Şanslık yaşları tamam Yaratığımdı bilhemde Haman tınlayım keler Şu hüzerdi köyge halak Minin yaralağım keler Minin yaralağım keler Qabatla şu hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şu hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şol hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şol hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şol hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Qabatla şol hüzengidi Qabatla tağın Minde şuvay ödülübdə Yaratam hiniyendim Қадірлі достар, қадірлі ырылдаштар, мына мен әлі генә әйтеп кеткенім бит инде 5 значок алган кешегә бүләк була тиеп. Һәм безнең тәүге бүләк отылсы килеп сыкты. Ул Сермен Катайы кызы Әлия Харасова. Әйдәгез уны сәхнә түренә сакырайык. Әлия, күрәгезме? 5 шәүзе таккан. Мына шулай безнең Катайдар. Алкышлайык уны. Достар, туғандар, мында біздің аққалдар келіп етті. Hürmetli
Мәхмүт авыл халкы, хөрмәтле ырыдаштар, мин ушу сахнага зур куаныч менән сакыргым килә. Мәхмүт авылы Катай Ярыва хакалы Касимов Салават Федрат улын. Салават агай, рәхмәт. Касимов Салават агай безнең доктор исторических наук, безнең күп елдар тарихыбызда эшләгән. Һәм мы Салават агайга диплом бирәбез. Почетный аксакал рода Катай присуждается Касимову Салавату Федратовичу. Салават агай, рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә. Сәнлек хаулык, менә сезгә диплом, һәм менә безнең Катайдар тарихы, монда һеҙҙең фотолар бар. Уңыштар сезгә. Һәм достар, хочу на сцену пригласить Олега Сергеевича Потапова. Олег Сергеевич, пожалуйста, на сцену поднимитесь, пожалуйста. Менә ошо яландың хужаһы, ошын безнең оештыруҙа ярдәм итүсе. Олег Сергеевич. Потапов Олег Сергеевич здесь, да? Әле килеп битмәгән. Олег Сергеевич калмына бүләк үтә. Безнең Хылулар бәйгеһен дәвам итүсе конкурсантыбыз Мухиддинова Нурия Хандугас йыры менән каршы алыгыз.
Хәзер сахнага сакыргым килә Олег Сергеевич Потапов. Менә ошо ердин хуҗагы, ошо безнең оештыруга бик күп ярдәм итте. Олег Сергеевич, мы тебя поздравляем. Вот Иремель тебе дали. Иремель, город Иремель, Монголо Башкортостан. Здесь 1020 башкирских песен и танцев тебе в подарок. И диплом. Милхатай! Милхатай деген значок надо купить. Шулай деп безнең значоктарды алусылар күбәйеп киттеләр. 6шар значок алгандар. Инер буе, Маныштык авылы Катайы, Шәяхмәтова Илүзә Дамир кызы. Кайда ул? Илүзә иде. Сыкмайтыр. Менә планлаштырган да килеп сыкмас. Благовар районыннан килгән кунакта түгел ул Усмангали кызы, Вәлиуллина Гайнуллина Илүзә, 2 Илүзә. Бергә балака торыгыз. 6шар значок алгандар бул кызлар. Һәм әйтәләр дә инде. Ставки растут. Хәзер алда түгел, 10-ты алһагыз гына бүләк була. 10 значок алгандарга безнең оештыручылар комитетынан бүләктәр каралган. Рәхмәт кызлар. Рәхмәт сезгә. Кадерле Катайлар, кадерле рудаштар. Безнең бүгенге яйын майданында Сирмен Катайдары кымыдын эсергә була. Әлбәттә бушка түгел, хатып алып. Шулай итеп, мин бүген рекламный пауза булгас булып торам инде. Әйдәгә хәтерәк, милләттәшләр, кымыд эсергә, Сирмен Катайдары кымыдын. Һәм дә безнең бәйгебезне дәвам итүсе конкурсантыбыз Сафуанова Айлина, башкорт бейеүе Кыңгырау сәскә. Рәхим итегез.
Киләһе бәйгесебез Өмітбаева Айзирәк. Хыбайлы кыз бейеуі. Фазылова Айғылау, ер, хин.
мезгилде галемди имлеп үттің Хин хула булхала мәңгеге кайткан ябам Хин күңлем түрендә моңланып туймасагым моңланып туймасагым Хин хула булхала мәңгеге кайткан ябам Хин күңлем түрендә моңланып туймасагым моңланып туймасагым Хин хула булхала мәңгеге кайткан ябам Хин күңлем түрендә моңланып туймасагым моңланып туймасагым моңланып туймасагым Мәңгеге кайткан ябым моңланып туймасагым Афарин Межгорье Катайдары. Мына бит 10 значокка бүлек дегенік. Илнур бүлектер деп келеді. 10 унарлап ала башланылар значоктарды шулай итеп. Усманғали Катайы Алсынбаева Зелие, Мәхмуд Катайы Вәлиуллин Булат унар значок алып, біздің бүгінгі Катай ештері ойыштырушыларының бүлектерін алалар. Илнур юғалды. Uçtuk. Рахмет. Айгиз Баймөхәмәтовтың әкиетһез баласақ деген китабын оқып қуанырһығыз. Зор рәхмәт. Яра, үгізге рахмет. Тағыла шуны әйтеп өткім келе, қадірлі ырылдаштар, бана онда қағыз бушқа ғана тұрмайыр, шунда фотоға түшірге мүмкін, реклама болғасы реклама болған. Ошында фотоға түшіп, анан Катай ырыуы сайтына үдігіздің фотоларға да қалай алағал. Шу бұмағында қоймай беттейдер. Шулайды байрамдар давам ете, әйдәгіз біргелешіп көңілдірек yol етейік. Hem de beygimizde devam ettiğimiz konkursan Hujina Feniye Beyev in yer boyunda.
Һәм дә безнең кызларыбыз үзләренең талантларын күрсәттеләр. Киләһе бәйгебезгә күсәбез, ул да булһа безнең милли ашу. Безнең сибәрзәребез ничек бешерә белгәннәрен карайбыз инде. Рәхим итегез, кызлар. Озакламай гына. Бауырхақтан құрдым тирмә, бұлғын тиіп тамаша. Мен бішірген бауырхақты бисмилла тиіп аша. Бергәләп бешердек без бәлештәр. Ходай биргән ризыкты авыз итегез, дуслар. Тәмләп сәйдәр исәек балы сәксәктәр менән, күңелдәрдә күтәрәек матур юлалар менән. Галиуллина Физалия, Балакатай районы. Безнең яктарда элек-электән ата-бабаларыбыз кош-корт асрагандар. Күздәрен инде каз өмәләре үткәргәннәр. Бүген мин һезгә авылыбызның каз өлешен килтердем. Көньякта бишбармак булһа, безнең якта каз өлеше. Элек-электән казды 7 өлешкә бүлер булгандар. Башын хужага, тушын хужабикәгә, канаттарын кызларга, егетләргә инде ботын, ә кунактарга усамаен биргәннәр. Мин һезгә бүген каз ботын, бәрәңге эргәһенә һәм дә инде курпага, корытта халып исән, бигрәк тә тәмле һәм шифалы була. Рәхим итеп, авыз итегез. Һаумыһығыҙ, мин һеҙҙең өсөн муйлы май килтерҙем. Ул һыйырҙың һөтөнән май ҡояһың. Майҙан һуң муйылды алып, уны үткәрәһең. Үткәрәһең дә шунан иләк аша үткәрәһең. Шул муйылды алып, ошо майға ҡушып бутайһың. Мына ошондай тәмле муйылы май килеп сыға. Рәхим, ауыз итегеҙ. Был сәксәк. Сәксәкте бик еңел генә эшләүе. Уға 10 йомортка, май, бал кәрәк. Иң тәүҙә йомортка менән онды басып, ҡамыр әҙерләйһең дә, уны йәйеп, һалма һымаҡ итеп ҡырҡаһың. Ҡырҡаһың да майға һалып бешерәң. Аҙаҡ бешкәндән һуң уны онға болғайһың. Сәксәкте борон-борондан бер батша фарман биргән. Кемдәр кем оҙаҡ һаҡлана торған тәмле һәм ризыҡлы итеп бешерә, шуға бүләк тойоп. Һәм бер ҡатын уны бер ярлы ғына ҡатын бешереп алып барған. Батшаға оҡшаған да һәм ул алып ҡалған. Бер күпмелер ваҡыт үткәс, ул алып ашаһа, һаман да шул уҡ тәм булған. Егетенсе ханым Айтбаева Изерәк.
Пештерге тотынганда бисмилланан башлайым. Ходаемдан рөхсәт һорап, мин бешерә башлайым. Кулдарымды юып, сәстеремде йыйып, башыма яулык бәйләп, алъяпкысты билемә тагам. Хәзер мин һеҙгә безнең башҡорт халҡының милли аштарының береһе нисек тултырманы бешергәнемде әйтеп үтәм. Уны бешерер өсөн миңә туғысәк, һыйыр итенән үткәрелгән фарш, рис ярмаһы, һуған һәм төрлө тәмләткестәр кәрәк булды. Исемләне күренеп тора тултырма. Шулай итеп без тултырабыҙ. Бер ҡатнашма эшләп, бешкән рис, фарш, һуған һәм төрлө тәмләткестәр ҡушып, без эсәккә тултыра башлайбыҙ. Унан һуң 2 ос яғын без еп менән бәйләйбеҙ ҙә талғын утҡа 30 йәки 20 минутҡа бешерергә ҡуябыҙ. Бешеп сыҡҡас, беҙ уны энә менән тишәбеҙ. Әҙер тултырманы ҡымыҙ, айран, ҡымыҙ йәки айран менән бирергә була. Аштарығыҙ тәмле булһын. Был башҡорттарҙың милли ризығы ваҡ бәлеш. Ваҡ бәлеште бешереүе ҡыйын түгел. Ҡамыр өсөн һөт, аҡмай, дрожжи, семишкәк майы кәрәк. Ҡамыр ҡалҡһа, үткәрелгән итте һалып бешергә. Рәхим итегеҙ. Башҡорттар электән ҡунаҡсыл халыҡ булған. Улар ҡунаҡҡа йөрөргә яратҡандар. Ҡунаҡҡа йөрөгәндә улар бауырһаҡ бешергәндәр. Бына әлеге менә беҙҙең заманда бауырһаҡты ниндәй генә төрлө формала бешермәйҙәр. Бына һеҙҙең алдығыҙҙа раузаларҙан эшләнгән, рауза сәскәләрҙән эшләнгән бауырһаҡ. Турта киң таралған ризыҡ. Арыш йәки бойҙай онон көрән төҫкә ингәнсе табаға һалып талғын ғына утта ҡыҙҙырабыҙ. Артабан ҡайнап торған һыйыр майында болғатабыҙ. Болғағандан һуң ризыҡ әҙер була. Турта бик туҡлыҡлы һәм бик файҙалы. Ҡорот. Айыртылған һөттән ҡатыҡ эшләйбеҙ. Ҡатыҡтың әсегәнен көтәбеҙ. Әсегән ҡатыҡты ҡаҙанға һалып, ҡайнатабыҙ һәм тоҡҡа һалып һарҡытырға ҡуябыҙ. Һарҡып сыҡҡас, тоҙ һалып уны болғайбыҙ. Бутайбыҙ. Һәм ылашҡа һалып киптерергә ҡуябыҙ. Ҡорот бик иҫкереп тә бармай, тәмгә лә бик тәмле. Әгәр ҙә кемдең ашҡаҙаны ауырта, ҡоротто ашау бик файҙалы. Рәхим итеп, ауыҙ итегеҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа бауырһаҡ ҡамырынан эшләнгән. Һеҙҙең алдығыҙҙа бауырһаҡ ҡамырынан эшләнгән уратма. Бының өсөн 3 йомортҡаны туғайбыҙ ҙа 3 ҡалаҡ шәкәр ҡушып, он ҡушып, йомшаҡ ҡына ҡамыр баҫабыҙ. Ҡамырыбыҙҙы йәйәбеҙ, 2 сантиметр таҫма итеп ҡырҡабыҙ. 1 литр ҡайнап торған майҙа таяҡсалар менән бешерәбеҙ. Ҡайнатма йәки бал, шәкәр пудраһынан биҙәп табыныбыҙға бирергә мөмкин. Ашығыҙ тәмле булһын. Конкурсанттарыбыҙ тәмле аштары менән беҙҙең жюриларҙы ҡыуандырҙылар инде һәм дә беҙҙең
Мына быелгы 2013 ел Башкортстанда экология елына арналган. Һәм дә безнең хылууларыбыз экологияга багышлап, экология елына багышлаган кул эшләрен табигый кул эше дип аталган конкурста үзләренең кул эшләрен күрсәтәсәктәр. Кызлар, әйдәгез. Мин табигатты бик яратам. Табигаттың бер өлешен үземә, өемә бәйләп куйдым. Башкортстаным, туган ерем, бейек-бейек һинең каяларың, сылтырап аккан шишмәләрең, сәскәгә тулган ялан урмандарың. Ушуга карап, хокланып бетеп булмай. Һәм дә ушу матурлыкты мин ушу Тастамалга алырга булдым. Безнең Балакатай районы электән элек тамбур бидәү менән дан тота. Ошы алакыста һез тамбур бидәген күрәһегез. Һәр бер сәскәһендә туган ягымдың һәр бер бидәге, һәр бер матурлыгы сагылган. Туган илде матур итеп күрә белү генә түгел, хакларга ла белергә кирәк. Дусларым, ошо матурлыкты әйдәгез матурайып итеп каршы алып, яратып, һөеп, хаклайып. Быел бит тирә-якты хаклау елы. Шуның өчен кешеләр сүп сарыгызны ыргытмагыз. Менә ошондой тәгәрмәстән, ошондой матур клумба эшләһәң була. Вот. Безнең бай хозур табигатты ошондой супсар һавыттар тудып ятмаһын. Корам кызы күлмәге, нигә тип шулай? Корам кызы күлмәге, нигә тип шулай тип атала дип һорайгызмы? Сөнки был күлмәкте эштә кыеп, бысранһа ла тиз генә юып, кисәгә лә барырга була. Ул тиз эшләнә, уны кул астында булган шәкәр яки он токтарынан һәм кый тогыннан эшләнә. Ер ул кешелектең әсәһе. Табигать безне бөтә кәрәк, ярак менән тәмин итә. Ә без
Үз сиратыбызда табигатькә файдалы нимә эшләй алабыз? Ул бит курсалауга мохтаж. Йер йөзендә һәр адәм үзенең субсарын табигат косагына ташлаһа, йеребез мәңге гүзәл таза булыр ине. Ә бит субсар дигәнгә лә икенче хулыш бирергә мөмкин. Бары тик иҗади караш, табигатькә булган һөю җитә. Мәсәлән, минең кулымдагы картиналар икенче хулыш өрелгән. Уны эшләү өчен ташланган кабельдән ситән кебек итеп картина үрдем. Ә исенә иһә хавыттардан бишмәктәр эшләнем. Килеп сыккан был эшем баксабызга бидай. Һәм һеҙҙе лә субсар дигәнгә икенсе хулыш өрөгә саҡырам. Ер әсәбеҙ һәр саҡ таҙа булып балҡып торһон. Рәхмәт. Табиғаттың хозурлығын маҡтап тыя алмайым. Кешеләрҙең яҡшылығын һуңлап ҡына аңлайым. Һеҙгә таныш туҡыманан күлдәк тегеп кейҙем мин. Әйтергә лә тулҡынланам. Булдым хәҙер йәш килен. Анһат түгел үҙ-үҙеңә бәйгегә күлдәк тегеү. Теләгемә ирешергә маҡсатым бөгөн еңеү. Был күлдәкте кейеп була төҙөлөш барған ерҙә. Яҙын, ҡышын һаҡлап тора үтә һалҡын елдәрҙә. Кемдер теләй заказ алам изаспан күлдәгенә. Табиғаттың матурлығын тегәм мин итәгенә. Рәхмәт. Был минең гөлләмәм була. Без бына берәй инде әйберҙәр текһәк, гел уның артып ҡалған туҡымаларын ташлайбыҙ. Ул туҡымаларҙы ташламай, шундай иҫ киткес матур әйберҙәр эшләп була. Бына мәҫәлән, ултырғысҡа түшәгестәр, картиналар эшләргә була, йәнһүрәттәр. Бына беҙҙең Белорет районында боландар күп булғас, бына болан һүрәтен эшләнем. Был инде рус әкиәтенән. Азык-түлектең продуктлары, буяу һауыттары, барыһы менә күбеһенсә пластмасс һауыттарынан эшләнгән. Бына урам буена сыҡһаң, бер ауылға барһаң, йылға буйҙарында ҡараһаң, гел шул һауыттар субсар булып ята, донъяны бысратып, табиғатты бысратып. Шул һауыттарҙы ташламай, шундай иҫ киткес әйберҙәр эшләргә була баҡса өсөн. Ҡыйбат та түгел, осһоҙ, үҙеңдең күҙеңде шул хәтлем йәмләп тора баҡсаға кергәндә. Бына. Күштәреңдә султылаған нур бөркә әйләнгәндә, өләсәйен көйөн көйләй көмөшкә генә тәңкә. Исемләреңне үтең арыуыңды аңланды, кемдер генә һиңә ҡарап йөрәккә янғанды. Үткән менән киләсәк бөгөнгөгә килеп тоташа. Ошо костюмым менән халҡыбыҙҙың милли йөҙөн,
Ошо костюмым халкыбыздын милли йөзүн сагылдыра. Ул полиэтилен шыптырдардан тигилген. Милли бидеустарым Пепси, Кола исемлектеринин хавыттарын кыркып эшләнгән. Был костюмым менән халкыбыздын милли йөзүн, матур табигатыбызды хакларга әйдәйем. Бармы Катайдар? Нык ишетелмәй. Катайдар бандамы? Значоктар алагызмы? Он значок хатып алган Усмангали Катайы Исламов Фәрит Мөхиддин улы. Сәхнәгә сакырабыз. Исламов Фәрит Мөхиддин улы. Айгиз Баймөхәмәтовтың Әкиятһез баласак дигән китабын бүләк итәбез. Таныш булыгыз, был минең бер туган езнәм. Сермән кымыды хатыла. Алдыгызмы? Тәмләп карадыгызмы сермән кымыдын? Кемдер эсте сермән кымыдын? Сермән кымыдын кем үз хавыт хатып ала, угала бүләк бирелә. Ярат көне битәүдә кымыды сергә сәхнә турында менә монда фотога төшергә була. Беләгезме аны? Ошунда фотога төшәгез дә шуны конкретка халагыз, шуннан мин асам да һезе карайм. О, бул булган икән, бул булган икән, о, бунала булган икән дип карайбыз. Шулай итәбезнең байрамы дәвам итәбезнең Катай хылудары киләһе бәйгегә әзер булганса сәхнәлә Илнур Әхмәтшин, уны алкыштарга күмеп каршы алабыз. Һәм дә безнең Катай халык йөрәтү әйтәктә була. Артылыш бөтәге дә белә бит инде ал ярды. Кушылып йырларга да була. Артылыштан артылганда караным бер кайрылып, артылыштан артылганда караным бер кайрылып, уйламаным хис касанда китермен дип айрылып, уйламаным хис касанда китермен дип айрылып, аралар алып булгала күңелдәр якын иде, аралар алып булгала күңелдәр якын иде, күңелдәр якын булганга хис онытмамын иде, күңелдәр якын булганга хис онытмамын иде. Илди яклап, ини хаклап, күпме йерләр үтмәнем. Илди яклап, ини хаклап, күпме йерләр үтмәнем. Үлем алдымда торгалай яттарга үт бирмәнем. Үлем алдымда торгалай яттарга үт бирмәнем. Төне буе төнелмәгә солпан калкып таң атты. Төне буе төнелмәгә солпан калкып таң атты. Агнуларым көсле булгас үлмәдем, игә кайттым. Агнуларым көсле булгас үлмәдем, игә кайттым. Агнуларым көсле булгас үлмәдем, игә кайттым. Шулай итеп безнең байрамыбызды дәвам итә. Мин сәхнә эргәнә сәхнә артына дөресрәген әйткәндә Рөстәм Низамовты сакырам, чөнки таш күтәрү бәйгеһенә теләүселәрде яда башларга ла вакыт.
Кемдер бана ошо алда яткан таштарды күтәрергә теләйдер? Әйдәгез, килегез, ядылыгыз. Сәхнә артына мин Рөстәм Низамовты сакырам. Бер сыкканда тагы әйтеп китергә әйтәм. Шулай ук 10 значок атып алган Шарафуддинов Алик. Иньяр Катайы. Әйдә, Алик, сәхнә ергәнә югыр. Иньяр Катайы. Шарафуддинов Алик. Покажись, бuro. Була минең кияу була. Значок агандың процентын мәҗүләргә дәрәләй. Минең евнәләргә яудар монда алалар. Тамга эшләгән бит значокка. Значоктан тамга эшләгән. Бuna карагыз әле. Хайныңдың китабына талашмаган дип үзеңә бирәбез буна. Айгиз Баймөхәммәтовтың китабын. Рәхмәт. Айгиз Баймөхәммәтовка зур рәхмәт. Ул бүгенгә ул Төркиялә һәм үзенең 15 китабын бүләккә җибәрде менә. Байрамга рәхмәт Айгизга. Айгиз үзе Күбәләк ырыуы булһа, Катай ырыуында яшәп, Катай территориясында белем алган егет. Анда кызлар, әйдәгез. Конго бәйгегезгә, сәхнә турына. Рәхим итегез. Сыгыгыз. Конкурсантлар бөтәләр. Сыгыгыз әйдәгез. Әйдәгез, алкышлар белән каршы алабыз. Алкышлайбыз. Беренче урынга кем тавыш күтәрә? Беренче урынга кем тавыш күтәрә? Икенче урынга кем тавыш күтәрә? Өченчегә кем? Әйдәгез. Дүртенчегә. Бишенчегә. Алтынчыга. Yedinчегә. Сигезенчегә. Тугызынчыга. Hay aferin. Хәзер безнең хылу кайдарыбыз, менә һәрбер һорауга җаваптар юк. Шуны алып укып ишетерләр дә, үзләре әйтәләр. Белорет Катай ырыуының билдәле композиторы, актеры һәм бәйүсеһе. Композиторы Захир Исмагилов, Сирман Катаев. Актеры Арслан Мубараков, Асы Катайы. Бәйүсеһе Риф Габитов, Адналы Катайы. Афарин, бик дөрес. Катай ырыуы яшьләренең беренче байрамы касан һәм кайда үткәрелде? Катай ырыуының беренче байрамы 20 августның 2011 елда Бирдыгыл авылында үтте. Бик дөрес, афарин. Жюри әгъзалары хоролары булса дополнительный хорол бирәбез тагын. Менә обязательно. Белорет Катай ырыуының ниндәй билдәле шәхесләренең исемнәрен йөртә районда 2 елга бер тапкыр үткәрелә торган конкурстар. Гали Хамзин конкурсы. Кайда үтә, кайһы авылда үтә? Әхмәр авылында. Бик дөрес, афарин. Бер Катай һөйләшен әйтеп үтегез. Анда-пунта тегендә алтын тарақ билемдә. Кайһы як Катайдара һөйләшә? Кайһы як Катайдара һөйләшә шулай итеп? Иньяр. Афарин. Катай ырыуы төркемендә интернет тавышлар һөҗүмтәһендә 2018 елда байрамды үткәрү буенча ниндәй авыл еңде? Белорет районы Ботай авылы. Бик дөрес, афарин. Ботайлар бик мәгълүм катнашты һәм алар еңде. Дөнья камырлары романның авторы кем һәм ул кайда туган? Дөнья камырларының романының авторы Яныбай Хаматов, ул Белорет районының Исмакай авылында туган. Яныбай Хаматов кайһы ана атаһы Катаймы, әсәһе Катаймы? Атаһы. Әсәһе Катай, әсәһе.
Атаһы буенча ул Туңгаур башкорты. Катай ыруының ГТ нимәне аңлата? ГТ ул тамгалар була. ГХ ул багауды аңлата, Т хәрефе ул балга яки сүкеш. Бик дөрес. Подпольна Танзиля Гумерн таңлата. Катай ыруы гимнында Газиз Катайдардың төяге тип ниндәй тау тураһында йырлана? Ямәлекәй тауы. Ямәлекәй ул Ямантау тауы. Ямантау кайһы ердә урнашкан? Беҙҙең Межгорье яҡтары Көзйылға. Бик дөрес, афарин. Бүгінгі көндә ВКонтакте Катай ыруы төркөмендә нисә кеше катнашыусы? 1746 катнашыусы. 1746 катнашыусы. 1000 дөрес. Афарин! Так, достар, тугандар, хәзер менә безнең жюри әгъзаларының махсус һораулары бар. Бәлки, менә Азамат Рамилов беренче башлар үзеңә. Ике һорауым бар. Беренчеһе, бүген Катайдардың атаһы Раниш Раисовичтың туган көнен дип әйттеләр. Уга ничә яшь? Кем әйтә? Дополнительный балл. Иңмәйем, мин үзем дә белмәйем. Сәхнәгә килеп, микрофонга килеп әйтегез. Микрофонга килеп әйтегез. 41. Молодец. Афарин козгон Катайдар, дөрес. 1 балл. Балгалыкайга Раниш Раисовичтан махсус бүләк буласак. Икенче һорау, Иремәл тауы 3 даирәгә карай. Силәбе өлкәһе, Учалы районы, Белорет районы. Иремәлнең иң түбәһе кайһы төбәккә карай? Кем? Әйдәгез. Учалы районы. Дөрес түгел. Азамат Рамилович үзе якын әйтә, дөрес әйтмәй. Белорет районы. Бик дөрес. Иремәл тауы полностью Белорет районына карай. Иремәлнең итәге теге яктан бер яктан Силәбе өлкәһенә һәм Учалы районына карай, Азамат рай. Анаһын бар Учалылардан я Силәбене һорап кара әле. Учалының главаһы лично һөйләштем, Силәбеләрме һөйләштә тормадым. Луиза Фаршатына мына бер берем ти. Акайымдын тупайын киіп, айтып отырыным әлі айда қалған. Қайы ауылда шой деп айтылыр. Акайымдын тупайын киіп, балардан қайтып отырыным әлі түсіп қалған әлі айда. Айдағыл қыздар қайы ауылда айтыр? Бердіғол ауылы. Дұрыс. Мына Залифа Ахмадиевна бір Азамат... Тәржімә етігені нормальный тілге, немен аңлатамын? Ағайымдың бөріген кейіп, бадардан қайтып отырайым жолда жоғалттым. Менә монда һорау бар. Белорет Катай ыруының ниндәй билдәле шәхесләренең исемендәрен йөртә районда 2 елга бер тапкыр үткәрелә торган конкурслар. Галихан, син тенеге тагыла ниндәй конкурс бар? Арыслан Мөбәрәков исемендә. Уныһыла бар 3 елга бер үткәрелә торган тагыла ниндәй конкурс бар безнең? Бик значительный конкурс. Талип Латипов. Корай исемендә. Тагыла кайда үтә? Шыгайда. Тагыла эргәһендә кем? Талип Латиповтың. Композитор, Шыгайдың композиторы. Абдулла Халфетдинов. Молодец. Зәки Арсланыч. Катай ыруынан сыккан тагыла ниндәй билдәле шәхестәрне беләһегез? Гүлли Мөбәрәкова, Риф Габитов, Гүзәл Сиддикова, Василия Фаттахова, Роза Кучукова һәм башка. Бөтәһе дөрес, Роза Кучукова Катай түгел, Капсак ыруынан. Күбәләк ыруынан, Күбәләк. Белорет районынан тышта фамилиялар ишеткә килгән ине, әмма ләкин бәлки өстәрһегез.
Балакатай районынан Флюра Мурзина, Фазлеттин Ислахов, Башкортстандың геп авторы, Минглиғали Ханов. Закар Сланыш. Башкортстанда Белорет иң зур район дип санала, ул райондың исеменнән башка иң зур нимәләр бар. Белорет районы менән бәйле. Әйтегез. Кыздар катнашмый, катнашмайгы достар. Иң бейек тау ул Елмердәк тау. Дөрес түгел, яман тау. Яштар өчен махсус бер храу. Озон тау Елмердәк. Ну, ярар. Плюс бер карманга. Яштар интернет, ВКонтакте, Инстаграм селтерендә бүген иң популяр бер фотограф бар Катай районынан. Шуның исем фамилияны әйтсәгез. Авылдашым. Эдуард Дилмухамматов, минең авылдашым. Бик дөрес. Ул килергә тиешне, килә ябаны, әмма ләкин икенче ел әлбәттә киләсәк. Тагын Лоза. Катай ырыуы башкортларның иң борынгы ырыуы дип нисен атала? Иң борынгы Бүрьян ырыуларынан да алданрак Катай ырыулары иң борынгы ырыу нисен шулай атала? Нимә билдәләй? Бәлки Бында сәхнәлә әйтелде ул җавап. Сәхнәлә 200 тапкыр әйтелде. Әйтелде. Антамы тәйергәндәһез? Әйтелде. Дөрес җавапты һезнең профессоргыз бирнәл. Әле җавап әйтелде кызлар. Әйдәгедәге тидрәк 200 тапкыр әйтелде. Катайдарды билдәләүсе төп иң борынгы икәннәрен билдәләүсе әйбер Жәлил Гиниятович Киекбаевның китабында, хезмәтләрендә һәр вакыт билдәләнә ул. Ул китапты укымагыз да уйлап карагыз. Иң таза һыу буйдарында башкортлар утыргандар. Иң безнең иң гадел, иң тиге ысын зур безнең борынгы легендар елгабызның башында кемнәр утыра? Катайлар утыра Идел башында. Шуның өчен иң таза һуның башына кем килеп утырган? Иң борынгы халык килеп утырган. Башкортстанда бүтән елгаларда Белорет районынан башлана анта-манта йөргәндә көмеш балтан пилемдә. Ошы та иң борынгы өндәрнең берен билдәләй. Жәлил Гиниятович Киекбаев буенча. Һәм һуңгы һорау Белорет районының Мәхмүд авылында менә без картаны эшләнек. Нисә процент Катай яшәй? Әйдәгез, нисә процент Катай яшәй? Кызлар, нисә процент Катай яшәй? Менә 1000 штук монда карта эшләнек. Ошол картала вес бар. 2%. Дөрес. Нисәнче номер? 9. Афарин, дөрес. Белорет районының Мәхмүд авылында 100% Катайлар яшәй, әмма ләкин күрше Учалы районынан килеп утырган безнең дус ырыулар яшәй. Менә алар Табындар, Күзәйдәр, шулай ук Бүрьян ырыу башкортлары безнең Мәхмүд авылында яшәй. Дус булып туган булып яшәйләр. Менә бүген дә ошо байрамда Катайларга түгел, бүтән ырыулар безгә байрам итә. Шулаймы, дуслар? Афарин! Кызлар, зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Хәзер без концерт башлайбыз. Дуслар, тугандар, егетләр, спорт уенына таш күтәрүгә әзерләнәбез. Менә монда таш күтәрү буенча Рөстәм Низамов дигән безнең тренер килде. 10 кеше катнаша ала. Сәхнә артына егетләр, баһадирдар, Катай районы дуслары киләбез. Мин уйлыйм, Ботай Катайларга обязательно катнаша.